Dili International Maratona hanesan eventu internasionál ida, i tinan ida-ne'e ita koko atu halo ka organiza profisionál liután, ne'ebé ke ita tau forsa boot ida entre prezidénsia ho nonu governu konstitusionál, patronu husi Prezidente da Repúblika, no mós Primeiru-Ministru, i ho mós Federasaun Atletizmu tama mós iha organizasaun ba eventu ida-ne'e. Ne'e ha'u hanoin katak ita tama ona ASEAN, membru permanente ASEAN, ita tenke promove Timor-Leste ba iha mapa mundiál ho atividades ka ho programas oin-oin. Entaun, iha desportu nian, ita koko atu lori Dili International Marathon hanesan ikon desportiva ida ne'ebé ita fa'an ba merkadu internasionál, hodi mós lori Timor-Leste ba iha mapa internasionál liuhusi kampeonatu ida-ne'e. Tanba ne'e maka tinan ida-ne'e ita organiza kleur tebes, i koko organiza ho profisionál, ita konvida atleta sira husi ASEAN, ASEAN Plus, i mós ita-nia viziñu sira, hanesan Austrália, i mós husi parte seluk ne'ebé hakarak konkorre. Entaun tinan ida-ne'e ita iha atletas internasionais lubuk ida mak mai partisipa, i mós iha atletas elite. Atletas elite ne'ebé mai, konfirmadu mai ona, mak husi Malaysia, no mós husi Indonézia, ho mós Austrália, i iha mós husi Xina. Iha mós kontinjénsia boot ida husi Austrália, sei mai mós. Entaun, ohin komesa ona hahú tama, i mós iha atleta lejendária ida, Rosa Mota, husi mós Portugal. Ho hanoin katak se ita konvida sira mai iha Timor-Leste, com certeza sira sei haree Timor nia furak, nia paizajen sira, no nia kultura sira ne'ebé ke ita sei aprezenta iha ita-nia aprezentasaun oin-oin, hanesan parte ida husi Dili International Marathon.